chikumbutso cha malemu John Chilembwe ndi ena onse omwe anataya miyoyo yawo mchaka cha 1915 pa nkhondo ndithu yomenyana ndi atsamunda, kuonetsetsa kuti munthu wokuda osakhala ku Malawi kokha koma angakhale maiko ena a Africa akudzilamulira okha. Ndikhale ndikucheza ndi mmodzi mwa akuluakulu a PIM. Abusa, ndikudziweni. Ine ndine Mbusa Henry Adamu Wasiri. Abusa Wasiri, pa udindo uja ku PIM ndi ndani? Ine ndine Director of Christian Education. Ndithudi. Chabwino, a president apapa akukasaina buku la ku nyumba kumene kuko komwe kuti kunkakhala Dr. S. Malikebu omwe padakali pano kumakhala busa. Tatipatseni mbiri ya nyumba imene, ndi chifukwa chani a president amenene kuti akasainire buku kumene kula alendo? Nyumba imene ndi nyumba ya mtengo wapatali kwambiri, imene ikutiumbira mbiri ya padera-dera ya malo ano komanso ndi utumiki wonse wa Providence Industrials Mission. Nyumbayi inamangidwa ndi Dr. Daniel Sharp Malikebu makamaka pa nthawi imene malo ano anaonongedwa ndi asamunda, atatha kuombera chali chilalikulu limene John Chilembwe amalimanga. Anthu ena atatha kubanjerwazo, ndipo patapita 6 years anthu asakupemphera pa malo ano. Zinachitika kuti anthu ena olimba mtima a PIM anachita apply kuboma kuwapempha kuti no, sitilinso anthu ankhondo nthawi ino, ifeyo pepani sitizachitanso nkhondo koma ndifa mtendere, mutilole tiyambe kupemphera mwamtendere molemekeza Mulungu kuwakokera anthu athu kuti akapulumutsidwe. Kuyambira nthawi imeneyo boma litavomereza kuti mpingo uyenekanso kupita patsogolo, ndi pamene Malikebu anabwera nayamba kumanga ma buildings. Ndipo mkati mwa ma buildings oyambawa imodzi mwa iyo ndi Pastor's House imene imasamalira mbusa amene akukhala pamalo pano ngati president. Nyumbayi inamangidwa ndi hafu za njerwa zochokera ku chali chiloyambalo. Ndipo zitachitika izi zinaoneka kuti njerwazi sizinakwanire. Anapeza mwayi naumba njerwa, basi napitirizanso nyumbayi mpaka ndi pamene tikuiona. Moti ndi ya ma 1915, 16, 17 zaka zake zimenezi? Inayamba 1926. Kwa Dr. Daniel Sharp Malikebu anazabwera pa malo ano chama 1926 ndi kuyamba building zosiyana-siyana. Ndiye pamene nyumba imeneyinso inayamba kumangidwa. Ndithudi. Chabwino. Ndi manena kuti zina mwa njerwa zimenezizo ndi zomwe zinachoka pa chali choyambirira cha Mbusa John Chilembwe. Yes. Ndi njerwa zoyambirira zimene ndithu zinamanga chali chilimenero, chali chilolimba kwambiri, njerwaso zolimba kwambiri. Ndi zimene zinayamba kumangiridwa pamenepo, kutanthauza kuti maziko amene John Chilembwe anamanga ngati tikumanena kuti asala maziko. Ndi pamene pali njerwa zimenezi zimene zapanga nyumba imene kusamalira mbusa kapena president wa malo ano. Munakambaponso kuti mukuyang'anira za maphunziro. Tatipatseni chithunzi pa nkhani za maphunziro, mukugwira ntchito bwanji mothandizana ndi boma poonetsetsa kuti ntchito za maphunziro pa PIM simunasire boma lokha? Mpingo wa PIM ukuchitatu zambiri. Pano mutati muone tili ndi school ya Chilembwe, private secondary school, tili ndi primary school, tili ndi CDSS ili pano, komanso tili ndi maskulu ena m'madera osiyana-siyana primary. Kusonyeza kuti ifeyo tikutenga mbali limodzi ndi boma kugwira ntchito yophunzitsa mtundu wa Malawi. Ndithudi. Chabwino, mwakhalapo mochuluka bwanji pa udindo umenewu kapenanso muli ndi masomphenya anji kutsogoloko ntchito zomwe mwatchulazi mufuna zitamayenda motani zaka zikubwerazi? Ndi cholinga chathu kuti malo ano pamwamba imene ingathenso kumatenga maphunziro osiyana-siyana. Inde kupyoleranso pa maphunziro amene akuchitika zamanja amene ali ku Aida Chilembwe Technical College, tikuganizanso zopanga theology yayikulu kwambiri imene anthu azaphunzira kutenga ma degree ngakhalenso ndi ma professional osiyana-siyana pa nkhani ya maphunziro. Chabwino, ine ndathokoza kwambiri, ndi kukhulupirira kuti tikapeza nthawi tikhalenso ndi kanthawi kena kuti ticheze mutambasule zochuluka. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri, nusakudalitseni. Pamene papa ndi mmene tachezera ndi mmodzi mwa akuluakulu mpingo umene wa PIM. Padakali pano president akhale akufika pamalo pano pomwe pakhale mwambo osayina
buku la alendo. Anaperekapo chithunzithunzi kuti nzofunika bwanji kuti mwambo umene uwo uzichitikira mnyumba imeneyi. Tili pompano ndithu kukupatsirani zonse mmene zikuyendera. Nyumba imeneyi yanena kuti inamangidwa zaka za 1926 ndithu ndikalekale, koma ikuonekabe ndithu yafu. Apapa omwe mukutitsatira pa wireless MBC Radio 1 taenda kuchokera malo acho omwe tinali kuja komwe kumachitika mwambo oyala nkhata, ndipo taenda ndithu kufika kumalo kuno omwe ndi kunyumba komwe mbusa wa pamalo pano amayenera kuti adzikhala, yemwe akutsogolera mpingo pa nthawi imeneyo amakhala nyumba imeneyiyo. Ndetayenda kufika kumalo kuno patakali pano anthu omwe anali koyala nkhata kuja akhamukira mbali ya kuno, ndipo president posachedwa apa akhale akubwera pamalo pano kuti asaine buku limeneli la alendo. Ndili ndi mtolankhani wathu Secret Segula wakhala kutsatira ntchito yonse imwe yakhala kuchitika bwino. Tatipatse chithunzi kuti zayenda bwanji pomafika pano, watolapo zitinziti? Pamalo pano zinthu zayenda bwino kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino atafika pamalo pano anafikira ku chikumbutso chimene anamangira Reverend Chilembwe ndi anthu ena, kumeneko anayala nkhata pamodzi ndi akuluakulu ena aboma. Pamalo pano pa chimene chaoneka nchona kuti pali anthu azipani zosiyanasiyana, koma chimene chili chinthu chabwino kwambiri palibe amene avala makaka achipani. Anthu onse avala nsalu za John Chilembwe amene amafuna kuvala nsalu, chinthu chimene amachilimbikitsa kunena kuti lero ndi tsiku la mapemphero, chotero kuti anthu amene akubwera kumwambowu akhale atavala makaka a mbusa Chilembwe osati makaka achipani chilichonse, chifukwa kuti malo ano mwambo uno ndi mwambo wa dziko lonse osati wachipani. Ndiye ichi chinthu chimene chaoneka kuti nchanena chabwino kwambiri, komanso pafikanso anthu azipani zosiyanasiyanaso pamalo pomwe pano. Tinaona kuti angakhale muzayankhula matsindika mobwereza kuti mwambo uwo kukumbukira kwa mbusa John Chilembwe kuluzanitse mtundu wa Malawi. Mapemphero onse omwe anaperekedwa ndithu anatsindika zonena kuti ndife ana kamodzi, tiwale zipembedzo zathu, tiwale zipani zathu, zikhulupiriro zathu, nati mayenda ngati Malawi koyambirira zina zonse zibwera pambuyo. Ukuona kuti zimezi zitamachitika zithandiza bwanji makamaka mtendere ku dziko lathu la Malawi? Izizi ndi zinthu zabwino kwambiri kunena kuti anthu akuyika patsogolo komanso mtendere kusiyana ndi kutsogoza zipani zimene amatsatira zosiyanasiyana. Ndathokoza, ndikhulupirira tipezanso kanthawi kena kuti ticheze. Makhala akuti zimenezi mwina kuyambira padzana kutiuza kufunika kwa bata ndi mtendere, umodzi pamwambo ngati umenewu, komanso lero watipatsa chithunzithunzi kuti kodi zakhala zikuchitika motani. Patakali pano galimoto zomwe zanyamula president wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera zafika panopa. Apapatu mujananenera kuti ndipomwe president wa dziko lino asainire buku la alendo, kusonyeza kuti wafika pa Providence Industrial Mission PIM ngati mulendo mu tsiku la lero. Nde alowa mnyumba imeneyi amakamaka pa khonde pamenepa pomwe pali buku la alendo akasaina, nde kuti apita mu tent yomwe yamangidwa mwapaderadera yomwe mukhale mwambo wa mapemphero. So mwambo woyambirira uja timanena kuti unaloyala nkhata, mwambo wachiwiriwu ndi mwambo osayinira buku la alendo, ndipo mwambo wachitatu omwenso ndikukhulupirira kuti ukhale otsiriza ukhale mwambo wa mapemphero umwe kukhale kulimbikitsana ndi mawu a Mulungu komanso zoyankhula mmene zimakhalira mchaka china chilichonse pa 15 January. Mmene ananenera mtolankhani wathu Secret anatsindika kunena kuti mwambo wa chaka chino wachitikako